Ta lofa ia te oe nei tai au, ma lole ono sai, ma lole ngā lue, ma lole tau tua i le tua malona fina ngalo nei vai aso, ma ili naso sa se ia o mai nei aso sa, aso sa le asa tatu whaanongolongo ai i le whaamalolo ina e ala i le loto salamo, le asa tau talangia e le whalitua i a tonga. Ia o tai aula nei, ia e pe mane fo tatu e whaanongolongo le loto salamo, le anga mga o miar salamo ia tatu. Aleluia. Ia e whaavela. E se tau whinga ia na mai e tamai whaanua i tatu por kalama. Ole tai aula nei ole wha ai lea o aso sa taluna a matal tato serious le tato ia tato serious le fa nga solo por tato o nga ole encountering God le ana fa amal malama tu e pasta vai fa tai pasta vai mo te ingol tato worship nei tai au fa manuia te le tua ia te oi so stai me tula ia yo duty mo favor fight tonu nga luenga le tua te talo la nei tai au o ia se tato malama lama anga mai le aso sa mua oi o pasta vai fo ile nga tala tato mta upua ia tasi lua, ia asafo tolu, ia tonga, ia lewa whai a tutoatasi mta upu, o wha ngā solo nei e tātou. O le tae aula le nei o le fiatala noa i le wha malolo inga o le loto mawhatia. Wha malolo inga o le loto mawhatia, ia po o le loto tingā, ia po o le loto manua foi. A whai manua lo loto, ia se mai la lo lima. Le ai ma se loko mangua. Le lei tele la tātou. O iei se loto whanoa noa, o iei se loto mawhatia, o iei se loto te ena, o iei se loto tu ulafo ina. Ia o le tae aula le nei a whai o e susu mai malangona na, ma mawhatianga le na. E wheso a soani mai le upo le atua whaatasi maanganga pa ia. E wha malolo whaatasi tātou uma le nei tae au. Whaftai i le afine lea ia lua i pou o le. Ia e tau ua tele le ingoa lea lua i pou le ingoa i detu mai tai lea. I le ona tua a tātou whawhiangainga ia malo, manaia. O le whaftai ma o mita lo loto. Ona o le tasi lea o vaenga. O le tasi lea o vaenga o lo tutonu o tātou mata upu. O le taimi e keri ai le tina, o le taimi e whanau mai ai le pepe, o le taimi foi e tausia ai le pepe. O vaenga na e tolu o tātou mata upu nei tai au. O le tuulafoa ina a o le manawa o le tina, po o le te ena a o le manawa o le tina. Vaenga lona lua o le tuulafoa ina, po o le te ena ina ua whanau mai masoifua mai i le lalolangi. Vaenga lona tolu o le te ena po o le tuulafoa ina. Ona ua tātou wa aia ta maiti ua ese la tau me fai. O vaenga lana e tolu. Tasi lua tolu. Se le lua lena si atu. O vaenga lana e tolu e ala ona tātou fia tala noa iai. Ona e mana o mia le wha malolo ina o tātou loto tingā. O tātou loto manua nua. O tātou loto mawhatia. Aisea. E mafua mai ina ua te ena i tātou tangata. E mafua mai ina ua tuulafoa ina i tātou tangata. E mafua mai ina ua le fia tangata i tātou. E le mana nao e talia ina i tātou. Aola ina manua lo loto ma lo loto tingā oe ma mawhatia i tātou uma. Ia ua tātou experience ma tātou poto e tau mawhai ina nā nei winga. Ua tātou tau mawhai e ufi i lalo, ia manuanga o tātou loto, ma le mawhatia o tātou loto, awana i loe tangata. Ua tātou tau mawhai malosi lo tātou poto, ma le tātou watamai. E la e ni ofu po ni alava ni mea e mawhai ai ona le i loe tangata. O tātou mawhatianga, ma o tātou tingā, ma o tātou loto momomo, ma loto manu anua. Aisea, o le tātou whiwhewhene i te ena i tātou tangata. O le tātou whiwhewhene i le toe fia mai tangata i tātou. Ai, o le talafua fia. Pe te ena o e tangata. Pe te ena o e tangata. E le i te ena o e le atua. E le tu lafua ina o e le atua. Po le ale mumu whaafi o upu tangata i lau sunga ma lau fwoi sunga. E le i saunia o e le atua i te ena o e matu lafua ina. Na saunia oe le atua ia whao ngā ina oe i lona finangalo. Ma ia whao ngā ina oe le tofi ma le tiute. Le nā ua te tofi nai oe te ngā lue ai. Ma tātou ngāru lue ai pēa mo le tino ke riso. O le wha malolo ina la tātou loto mawhatia. E le maua le tātou tanu mia i lalo, maufiufi i lalo. Mana nā i lalo tātou loto mawhatia.
Ma lo tātou manatu na nana na a, mo watu ma te atu ma solve ai le problem. Ai le ai. Ua avea lo tātou na tia ma omi ma manatu ifo e ngalo ina. A ua avea le nā ma mea ua tupu tele ai le manua. Ua awhaina tele ai le loto tinga. Ua o mai ai le loto whaanoa noa ma le loto mafatia. Ona o le tātou whiwhewhe tūlanga na, o le ola te ena, ola tūlafoina e tangata. O le tala fia la ma le tala mana ia. O mea sa tutupu i le tātou susi o manga i aso ua tuanai. O inae fua i aile i unga o le manuia o lau savalinga. Ia malele manuia fo i o lau savalinga. A faisa au tupu mai se a inga sa whapenao na abuse, malele lei me fai, malele manuia me fai. O le a avea la nama mea e vai ai lo uloto, ma au leo o ai i manuia wa uma ona fuafua ina e le tua moau. Ai a fai na e soifua mai se a inga o lo manuia ma solo le lei mea uma. Ia e faa waula le nava e ngai lo langa e le mawhai o na ngalo. Faa lango la lo manuia ma lo manuia, ma lo le lei ma lo le lei. I le fia ma le oli o loto. La fai tau tātou tusi. Se isu e folau tusi i le sfulma lima le fata oto. Lono fai upu e sfulma tolu. E tasi ade fai upu le ta i ala ina i tātou mta upu nei tai au. Fata oto e sfulma lima fai upu e sfulma tolu. Fata oto e sfulma lima fai upu e sfulma tolu ia a maua lau tusi o le a tātou fai tau fatasi iai. Ia. O le loto fia e tupu ai mata fia. A o le loto whaanoa noa e momomo ai le nganga to e fai tau. O le loto fia e tupu ai mata fia. A o le loto whaanoa noa e momomo ai le nganga. Ia vi ia oelo mātou utua, nganga pa ia, sosoni mai le nei mata upu o mātou taratara noa ina le nei tai au. Ia mawhai o na liua o mātou loto, momomo o mātou loto tinga, i le loto fia ma le oli. Mātou te o atu i lau upu, a wā mātou te suru whai i lau upu. O lo upu, o lo o iai le manuia, o lo o iai le file mu, o lo o iai le saulotonga. E wha sao loto i nai i mātou. Wha afitai nganga pa ia i lau fisosoni mai. Wha malama wha atasi i mātou malava i lau finangalo. Wha afitai Yesu. Amene. Ia o le tātou, whai upu la na e tasi au mai e ta iala i nai le tātou mata upu nei tai au. O le loto fia e tupu ai lea. Mata fia, e te le fia mata fia, le ima e le tari mai ali. O le loto fia e tupu ai le mata fia. Pe anga le ikule a le angkali mai le mata fia. O le loto fia e tupu ai mata fia. O le loto whaanoa noa e momomo ai le loto. E alala ona momomo le loto. Ona o le langona ina o langona ia o le te ena. Langona mafatia. Langona o tu lafo ina. Langona whaanoa noa. Ai a fia lau loto. E fia ia o e vivi i le atua. E manuia mea uma e te whaia. E te sau i le whalo i ova e te sau fia. E te sau e te vivi fia. E te sau e te pese fia. E le ai ma se mea e poloka ai lau fia. Ai se a, mafua mai lau loto. Lea fo i nai fia lau loto i le atua. Io tātou uma le fia tātou loto i le atua. O le tele lao taimi e te ena matu ulafo ina ai tātou. O nisi o ainga. E mafua mai le taimi a au i titi i tātou. A tonu pe te alala mai i te soifua e ua le aisau tama. Le aisau tinasi i tulou. Tātou feolane i tātou a inga o le aini o tātou mātua. O tātou fia whaalongo atu i se lātou tala noa mai e alofa i tātou. O te alofa i a te oe le tama, o te alofa i a te oe le teine. Ua e misia mea ia i a te oe i lau, a oe tupua e te tonu o le ainga. O a vea nama mea e whapena ona vai ai o tātou loto. Vai ai o tātou tangata ma mafatia ai o tātou tangata tai Tutoatasi. Ona o winga ia sa tātou tupua e mai tātou. O le loto whanua noa, o le loto manua, ma le loto mafatia. E whanau mai ai le mafaufau ua vai.
e ngalo ai o na whai ni filifilinga mautu ma le tonu. Ua le mawhai le tangata fuatia ifo te tonu, o na maua se saonga le mu po se fi le mu. O na o mea ia o tutupu mai le taimi ni tātou soifua, ma ola mai ai. Ai, o le tala fia mo tātou umalawa. E le ai lava se mea e le mawhai e le li o Yesu Keriso. Le ana tātou whaalongo e nei tae au le worship leader. O tala no ai. O le lua whailoa inga ma le atua. E te lua whailoa i loa ma le atua. Sui loa me uma. O le taimi e te lua whailoa i ma le atua, ua suia lau tūlanga. A whaisa e mai wa e malolo. A whaisa e hita wa e oli. A whaisa e wha wa e matawhiawhia. A whaisa e wa e lima foai. E ai e le si A whaisa e ai wa e lima foai. Ai sea. Ua suia lau tūlanga i le lua mafutanga ma le atua. Encountering God. E whawewhenga encounter i tātou i le atua. E ana lea i le whaitau wina o lana upu whaawina. Le anga o lona fina ngalo lea o lo i tonu o lana upu whaawina. O lona fina ngalo lea mo oe mau. Lea i tonu o lana upu whaawina. O le taimi la tātou te mafuta ai i a te ia e ala i lana upu. Suia me uma. Po le alo tātou mafatia oka se ki lia o lau vai. E le koe whaange ngefu lau vai. E le koe mo ingi o maka pea e vai tangata e te pula. O isi tangata e tau tuar tangata. Ia, le whapena e tātou. O tātou e pupula tātou teimi uma aisea. O le fia o lau loto ia Yesu. O le fia o lau wanganga ia Yesu. Ia awhai foi o e mo ingi, au koe mo ingi e pula. Hallelujah. Praise the Lord. Whamai Isaia. Ono sumartasi Isaia. Whai upu mua i le wha. Ma Isaia ua ia ulunga le anganga o le ali o Iova. Ua ia whaau ia te au e tā lai le tāla le lei i e o tinga ina. E fusia e o loto momomo. Whamai e vatu le saalotonga i e o le tā whianga. E whapena foi o na ia talaia e o no tia i fusia. Na te avatu le fia i e o whanua noa i siona. O le tala le na Isaia. Whamai e avatu foi i a te o tou le matango fie. E sui aile le fulefu. Na te avatu foi le o le oli e sui aile loto whanua noa. E avatu foi e sui a te o tou. Le ofu o le viinga. E sui aile loto whaavaivai. O na ingoa lea o tou whamai e ingoa tātou o la au o le ami o tonu. O le whaatoanga lea tua. E whai lea mona viinga. O whea la o yeile loto te ena. O whea o yeile loto inosia. O whea o yeile loto tu lafo ina. O whea o yeile loto pupole. Le loto momomo. Le loto tingama. Le loto whanonoa. Ua ave ese uma Yesu. Ua ia fusifusia mea uma. O le mea tāua le naia ina whamai ea. Ua ia avatu le ofu vi inga e sui ai le loto whaavaivai. Wai le maa nei o le ofu le amai le atua mo oe, amai le atua mo au. Tātou te vivi ai le atua. A o mai le loto whaavaivai, vivi le atua. A o mai le loto mawhatia, vivi le atua. A taun oe i o manatu mo tātou langona whaare tangata, vivi le atua. Leanga o le tasi le nā langona e maua i le tangata, ai maua i le langona te ena ma le langona la whaina. Ua whapea ifo o ia ia te ia ua o vai. O au tangata leanga. O au tangata lea o ngā. O manatu ia e o sofia ai i tātou. Pe a whai tātou te ola i langona lea o le langona la ina ma le langona te ena. Ai o le tala fia le nāwha mai e Yesu. Ua ia fusia o tātou loto momo. Ua ia au maia le sua au o le oli sui ai le loto whanonoa. Ua ia au maia le ofu o le viinga. E sui ai le loto vai. O oe o lea. Whatoanga le atua. O la au o le ami o tonu. Sa ino sia matu lafo ina ma lafo ina oe i au lava manatu. A leo ufe mai Yesu. O oe la o se tasi o le whatoanga a le tama. O le la au oe o le ami o tonu. I tonu o le whatoanga a le atua. Whatoanga Iova. O a me whai le whatoanga Iova. Whamele whai unga le whai upu. E vivi i le atua. O le kila le nā, le tasi le nā ki o le loto whaanoa noa, ma le loto tu ulafo ina, ma le loto o te ena. Tātou vivi i le atua. Whamai Paulo le ka le sia kol nito, luar kol nito mta upu e limas fun ma le fitu o masani hei tātou, o le nei, o se o ia ke riso o lea. O le tangata whauia, whauta ua,
ua mavae mea tuai a ua. Whaafawina mea malava. O le tangata te ena, ma le tangata le amana iaina, ma le tangata le taliaina, lea ua mavae ese. A ua whaaofuina I tātou le tangata fau. Waila I le mana ia o le fisosoni mai le tātou mta upu ia I tātou. A whai o iei oe malavea au I nei mawhatianga. O oe o le tangata fau, tai ao le nei. A ue te toe mawhau le mea ntupua nafi, I le nwhai mai ia tia, ue si belida. A ue le mawhau ngafi I le mea sa ita ai. Now, o le taimi le nei, ofulo o fau. Ofulo o fau. Whai le tala Paulo le ekalesia Efeso. Efeso whafo upo lua sifuru ma lua tolu ma wha. Whamai ia o toutou ese le tangata leanga. A tangata tuai na o lo leanga. A ia toe fuataina le manao o tau loto. Ma ia o ofu o tau le tangata fau ua whaia e fo linga I le atua. I le ami o tonu ma le wha maoni. O le ofu faula le nā lea ua tātou ofu ai. Tātou ekalesia, ua ave ese ia I tātou langona ia te ena ma langona mawhatia ia, ma langona tu ulafo ina. A ua wha ofu ina I tātou le ofu fau lea, e fo linga ia Yesu. E fo linga I le atua. O a fo linga o le atua. O le alofa, o le ami o tonu, o le wha maoni. O mea malava nā o lo tā ua I le tusipa ia, e le leimo o e le leimo au. Ia tātou wola ma tātou soifuai. O le lota manua. O se tasi o onga o le loto manua. E mafua mai lea I le ola tu ulafo ina. E mafua mai lea I le ola te ena. O le vaenga mua la lea o le tātou mata upu nei tai au. O whea a mata mai ai le vaenga lea o le tu ulafo ina po o le te ena e tangata. I le tātou mata upu e a mata mai to tonu o le ainga I le taimi o Kerry le tina. Lea sa uwhai atu, lea sa tala noa I le tina, lea sa I roi pou. I le taimi o Kerry e le tina lana pepe, o le taimi tonu lava le na e tele o na whaitio ai tangata ma ave tala le manuia. Ai mai se lava la, o se pepe I whafo atu o le whaipoiponga. Alo o le na, o se pepe e maua mai feusua inga whai whaamalosi se tu lou le ngana. Ai o le whaamalamaina o le mata upu. O si whainga a inga whaamalosi ai maua mai ai si tamai titi. Nei wa aile ai o le tele I o tala o le awha I ai. E sili ai le alu e whapau lea mea. E tu lou lava. Le whaafai ngō fia tato mata upu. Ai mai se oni mea tutupu mai to tonu o a inga I angos wa toe whaamalosi I whanau teine a inga lava ia. Ele ai se isi o se ainga e manao I ai mea na. Ai o le tala fia fia. Ele ai se mea tau o se pepe tu la fo ina ele atua. Ele ai se mea tau o se pepe la fo ina ele atua. Ele ai se mea tau o se pepe te ena ele atua. Ai se a. Fai mai le apostolo Paulo I le mua le Efeso. Fai upo e wha. Na filia o tou ele atua o le whaavaina le lalolangi. Na filia o ele atua o le whaavaina le lalolangi. E whikolosi ai mawhauwhau o tangata soifua. E vevesi mawhauwhau o tangata ola e tau whaavasenga mea le atua. Ai o le atua lava ia. Na ia fili ia te oe fili ia te au. A o le whaavaina le lalolangi. Me tau tia le alofa o le atua. Fa mai ia tā vita I le salamo I se lau tolu sifulu iwa, sifulu tolu le sifulu maleono. O te vivi I atu I ate oe awana e whai au. Uala ai ona au me tau tia. Na e whai au uala ai ona au o whōwhongia. Na e whai au I le mana o au. Me tau tia le alofa o le atua. Ua tātou manatu ua tu la ina lea pepe. Ua tātou langona I le tatau ona whaaola lea pepe. Ua tātou I loa I le mawhai I tātou I le manao I le tamale manao I le tina. A leo wha mai tā vita. Wha awhetai le atua. Na e whai au uala ai ona o matautia. Ma o wofo o whongia. Ele ai se mea tau o se pepe le te ena I le finangalo le atua. Ele ai se mea tau o se pepe la fo ina I le finangalo le atua. Leanga o le atua e mao mawalunga o nala. Fama Isaia 5:5 e whapei o na mawalunga o le langi le lalolangi. Whapei na foi o na mawalunga o manatu o le atua ma o na ala I o tatou wala. Tatou te le fesilingia, whautautanga poto o le tatou atua.
Tātou te le whanga u i le whautanga le atua, malona whina ngalo pa ia. Na paule mea ua o wiloa mai le tātou mata upu, whai mai le tātou mata upu, na filifilia oe le atua o le whaavaeina le larolangi, e ala ia ke riso Yesu. Wha mai tā vita na whai au, iou ao wala ai o na o matango fie, wala ai o na o matautia. Wai le matautia o le alofa o le atua, ia i tātou. Whai tangata na iau tawhatafa, oe o le tangata matautia. Oe o le tangata o fofongia. Ele oe o tangata tu ulafoina. Ele oe o tangata te ena. Oe o le tangata e talia ina ele atua. Oe na whaia oe le atua ia e manuia. Wai le maa nei o le visosoni mai le anganga pa ia mo i tātou. A whai o e nofo pea mai ia langona. A whai o taun oe i nei manatu. Ua o mai ate oe ua tu ulafoina oe. Ma te ena oe. Ia lea ua tala noa mai Yesu e ala ilana upu whauina. Na filifilia oe. Ai le whanau mai oe. Whamai fōi ia, ia mia mua whai upu e lima whamai ia. Na o wiloa oe manawa o tina, ai te le whanau mai. Na o whauina oe, wai le matautia o le atua. E poto tele le atua e le matu e su e ina luna finangalo. O tātou manatu kako wa aia kua kako langa i osu e sue. So le ole alme ukupu. Kako wa aia ku i, o ai, o le ai. O le atua. Na ia fōfoina oe le matautia ma le matango fie. O le tua lea e te tapuai ma o tapuai ma tātou au auna iai. O le tua e sila fia lo lumanai. O le tua e sila fia polo kalame mo lo soifua. Le ala lea na into taksai tātou mata upu. E mana o le tua e whaaua wina polo kalame mo lo soifua mo i tātou uma. Pe a whai tātou te o ese i le langona tu ulafoina. Ma le langona tu ulafoa. Pi ia le tua i lona alofa. Lua, o le langona tu la foina ma le langona te ena, e mafua mai le taimi ua whanau mai le pepe. E mafua mai le taimi ua whanau mai le pepe. Ia lua i pou, ia, to anga e blesse lau pepe. Whai lau pepe, o le whaiwhi au nei pepe. O le fo mai nei pepe. I tātou uma o carry. Anyone who carry in this house, ia whaile wha manu yanga ia te oe. Whawhetai le atua ili nei whaiwhi au. Whawhetai le atua ili nei ia wao. Whawhetai le atua ili nei kaki kala. Ua o tau aveina. E mtautia le poto ma le atamai o le tātou atua. A hola ina whanau mai e tātou tamaiti se tulou. Ia o tātou wa ai atu ia ua le tutusa. Sa tātou te talo atu e mana o mia se tama e mai o le teine. Peva ai atu foi te talo e mai se teine au mai le tama. Ia peva ai atu foi e whamai tina e soo ai kou a inga le au leanga. Ia Paulo. Ia soo ia me leanga le au le lei. Aleluia. Pei o mea na e ono te ena ai tātou mai le o a inga e a matamai ai le langona le te ena malafoina. Ia peva ai atu foi ia mātua u lunga ali i la iti whato ano nofo ua le mana na o le pepe. Ua whaapea la tau tala. Ia, la whai lama whaarwe lawe o le akale o la kake auta maka au ka whao. O nai winga na mamanatu na e ono te ena aisi pepe o la ititi. A ele o malama lama i mea ia e tala noa iai tātou. A o aila e malama lama iai. O le atua, vai lei ke le kama o pale le ko ngeki mai. Le kake ofa akasi a pale. O le atua e malama lama. I mea u malava. Pe tate tu fesili, pe tate whaiwhai upu, o le atua o loo iai, lana sila whanga pa ia i le pepe ua au mai. A tonu o nisi fo i o taimi, ua tātou le mana na o i tamaiti, ona ua le lava le finance e whapenga o ngā, tausi ai tamaiti. O langona na te ena, malangona le amana ia ina, malangona la fo ina, e maua ai i tātou. Ia o le tala fia lava, o Yesu e taula iai mea uma. O Yesu na te au maia le oli ia i tātou. O Yesu o le tau te suru iai mea umalava. Pe whapea fo le tina e so o lava ia ke au lau le lei ngei pepe. Ia ona i taile o tamawa pe lei so o kou ahinga. Tala whapea na negative talking e tau tala i tātou. Ai o le tala fia le nā whamai le perofeta o Eskielu. Whamai Eskielu, whamai le atua ia Eskielu. Whai aku ilo ngu.
Nga o uiange o iloa oe o e taatia ilo alu toto. Ona o fai atu lea ola ia. Ona e ola ai lea. E le isi sili ona malama ia te oe na ilo lo utua. Pe tau e mua, pe whanua noa, pe timuia, pe laina, pe ino sia, pe tu la fo ina oe maa ue tangata. Fa mai le tua, na o uiane o lae te taatia i o il toto. Ona o fai atu lea ola ia lewa e ola mai, ia vaila i lewa e alala mai i tonu tatou whale. Ia ave sau pati e vi i ai le tua, ua ia le tu la foa i a te oe. Ua ia le tu la foa i tatou walo ma tatou whanau. A ua ia apa mai ma whaaola mai i alo ma whanau i tatou. A ua tau te tu la foa ina ma te ina tatou whanau. Ina ua whananau mai. O le mea lona tolu po le vahenga lona tolu o le tātou mata upu. O le te ina po le tu la foa ina. Le teimi lea ua ola e le tamaititi. Ua tupu a le tamaititi, ua ula vale le tamaititi, o na telele e o tātou whaamatalanga. A laela ulo e tamaiti se mea. Ma ialu ia e alu i o le ainga o lau tamaa. Si leenga e alu le ainga o lau tina. O tala nā tau te whaalongo i ai teimi e tupu ai e tātou walo ma tātou whanau. Tātou whapeifo ka le mga o ngai ka maiki. O langonga te ena nā malangona tu ulafo ina. O le a whai ma whaavai whaalongo i eile tamaititi ma tupu a lava e kangi ai on karinga upu ngā whaavai. Ai a whai e te whai i ai e manuia. E kupu i whaai lau ola e pei o le la au e tōi tawhane o vai tafe. E le mativa i se mea. E tō mai le sau, e sau le la e malosi taimi uma. Ai a whai tau te tau tala i ai upu vai. Ia kau ke vai a kufoi e whapalu pē asi mea. A le fuia le la au. Kau ke vai aku e make i wholava si mea i lalo. Ai o le upu e whawhanga ai e tātou walo ma tātou whanau. Whawhanga i le upu lea o le ola. Tau tala i ai le whaamanu yanga. Tala noa i ai le alofa o le atua. Tala noa i ai lona tau tia ma lona silisili ese. Leanga e iai a o ngā tuspa ia. O loo whatatau i tangata na te ena. Ma tu ulafo ina i tangata. Ai na tūla i mai whaola le nuu o le atua. O le mea lea a whai o iaise la ngona whapena. Ave ese nā la ngona i ate oe. Ave ese nā la ngona i ate i tātou. Ua sau nia oe le atua e whaola lau ainga. Whaola lau nuu. Whaola lau e kalesia. Sau nia oe le atua e whaola lau e kalesia e ala le tātou. Fundraising le ala a whai le asos fulu valu o le masino fau. Whamai le atua i le alu toto ola ia. Ola i fo e alu e whai mea le lei mo le ngā luenga le atua. Au mai le maalosi te ngā lue ai. Maua mai lau se fulu senge. Whaakumu lau envelopes fulu senge. Sa ungi mo le asos fulu valu o le tātou fundraising. Ia le atua. Kau le akui e tātou nā mea. E pe o tātou, ar tātou ana atura whatangata e olo i mea ia tau tupepe kau le pālengi le mea. Ia au ke pole alofa le atua ia te oe. Pe te le akui po te le akui i ai, God still loves us. E alofa mai pe o ia i lana e kalesia i le aso ma le aso. I le tala i le tusi o whamasino. O lo tātou waawaya i nā i le tama lea sa te ena i luna ainga. Tama ese lona tama a lona tina. O lona tina o le whawhine talitane. Ai na tuli ese o na uso o mai foi male nuu a toa tuli ese tama lea o i e fata. Tuli ese alu ese male nuu alu ese male a inga whamai. E le ai so tofi i nei oe o le tama al whawhine ese. Tama al whawhine talitane. O na alu leo i e fata manofo mamau ese ai ina ua a whaatia i Israelu. Ua mana o mia Israelu se fisosoani se laveai. Ua wala au i le atua i le tali mai le atua. O na lato sulu lea i le tama lea ntu la fo ina o i e fata. Wa te ia i e fata i toi o atu o luna uso ma li i o nuu ma fai atu e sau e fai o ia mo lato taita. Te loa i eila ngona fa apena e tutupu e tātou ainga. Ai mai se oni tamaiti fo o ie a mai e tātou e le oni e tātou tamaiti. O na peilea ua tātou fa ale ango i ai. Ai va ai e fata malana ngā luenga ngā whai. Na ia whaola ina Israelu. O le isi mea tāua. O le tama lea na mafu ai o na wha au au pēa polo kalama le tua.
mai whaamasino, se ia o mai ina tau nuu, lona nuu, ile nuu na folfola ina o kanana. O le tama le o ie fata. Le tama na tu ulafo ina. Le tama na te ena e o na uso malona ainga. Le tama sa fai upu i aile nuu atoa. Au lea ua whaatula i mai le atua. Na te lavea ia le nuu o Israelu i lona fili. Whaato i lalo ai i Amoni. Fai o oe le nae te iei langona te ena ma langona mawhatia i tūlanga whapena. Au e te popole. Whaatula i oe le atua e whaamanuia ai le isi o uso atangata. Whaatula i oe le atua e momoli e tuai le whiau o le tala le lei. E whaatula i oe le atua e whaato i laloina le fili o lo whau mai a te oe. Ai maisele ngā luenga le atua. O so se tangata lava e tu ulafo ina. E tu ulafo ina e tangata. E tu ulafo ina e le ainga. E tu ulafo ina e mātua. Ai le tu ulafo ina e le atua. Tato o ifo i a Josefa uma i loa tātou. O le encounter a Josefa ma le atua, na whaafea encounter a Josefa ma le atua. O le miti. Ina ua whai le miti a Josefa, o le miti mua whamai ua ifo uma ia. Fusi saito ila na fusi. O le miti ona lua, o le masina, ma le la, ma fetu, e sifuru ma le lua, ua ifo ia te ia. E tala atu la mea ia ilona a inga mo na uso malona tama. Ia ai kuli ese le a inga. Mai sole ese lo ufia poto. Oe ale la kiki le uia ese lo ufia poko. E ila ngona whapena e o le teimi o tatou savalinga. E iei manatu whapena. Ai o ia mea na tāpena ina ai le tua i le encounter Josefa ma le tua. E le i whaawina Josefa i se manuia. Sa whaaui Josefa i le olanga to ilalo, ma le mātanga, ma le polonga, ma to tonu o le whale pui pui. Se ia ho i le mea o lo mana o ile tua e whai mo lona ainga. O le tele o taimi e whaapena i tātou, e whai mai tala i ate i tātou, ma whai i tātou tala i tātou walo, ma tātou whanau, whamai e leanga. Ai au e te papole, o lae wha solo le polo kalama le tua. O lae processe le tua mea uma, e iai le taimi le lumanai, e tu ulai mai ai, ma lafo mai a pale le kangakupe. Ma lafo mai ai tātou le fisosoani. Lafo aku i a langi i ka avale fou. E iai taimi o le o langa o tātou manatu, ua le manatu mai e le tua i a te au, ma si au whanau, si au a inga, si au tamama, si au tina. Ai le ai o le whanga solo fuafuanga le tua. A whai o tupu se mea whapenai lo a inga, ia e malama lama ma tātou sila fia. Au e te papole, ta talo i le tua, o le whanga i oi, prosesa le tua i lo soifua ma tātou o langa. E a mata mai ia i le whare pui pui, ia vai aku o tūla i mele tama e whai ma misionare. Whapena le fina ngalo le tua. E le i ui o se whai whaamanu yanga, na ino sia o ia, na lafo i le lua, whaatau atu e au auna ma ave o ai kupito. Alu atu au auna ia po tifara malana ava, uia inai whaafita uli ma whaingata, ua manao i ai lea va po tifara. Ale mea le iai Josefa, le sa au si ta ia i polo kalama le tua. E le manao mai whafine lea, manao atulo i ai ma Josefa, le ai. Sa wha au pea polo kalama le tua. Awana i whapena tātou a manao mai loa mangao aku i le ai. Awa ke vave mangao se wha au fuafuanga ma polo kalama le tua mo lo soifua, ma lo tātou wola au auna i le tua. Ia vai lat whaingo fio tātou mta upu neasa. Ola te ena, ola la foina, ola le amana ia ina, e maua ai tātou le loto manua, ma le loto mawhatia, ma le loto tinga. Ai a whai mai le tātou mau. O le loto fia e tupu ai lea, mata fia. A o le loto whanua noa, e momomo ai le loto. O te tani tonu lawa whesoasoa ni mai nganga pa ia le nei tai ao. E whaate a ese le loto momomo mo i tātou. E ave ese le loto fia, a fia fusu, le loto mai taita, le loto malosi mai tātou. Ai au mai le loto oli e whaafia ina ai tātou umalava. E te iloa oe o le tātou whaaola na tūlafo ina ma inusia e tangata. O le
conclusion na tato mataupu. O lo wali whaaola, mara tato wali whaaola, o ia sawi mai le awala lea sala fo ina, ma te ena tangata. Isaia 5:12. Fa mai ua ino sia o ia ma te ula fo ina, e tangata. O le tangata whaanoa noa. Ua masani o ia ma le tinga, ua tato manatu. O ia ua taia ma te ula fo ina e tangata. Ua tato leilo a lava o ia. Fa mai le fai upu e 5 o le 5:12. A ua manua o ia ona o a tatou ang sala. Ua momo o ia ona o a tatou a mio le tonu. Wai matautia o le ola lea na ola ailu tatou li o Yesu. Na te ena e tangata. Na le amana ia ina e tangata. Ai fa mai o lava e malolo ai tatou sai ona lunga lea. E lei fa fiti Yesu. E ui na te ena, e ui na tu ulafo ina e tangata e lei fa fiti. Na o lava i lunga o le maunga o ke te semane i le toe taimi muli o ta talo atu i le tua. Fa mai le tua a fai o iai saisi a wala e le o mai ai le oti a te au a ve ese nei. Ua tu ulafo ina au, ua te ena au. A iai saisi a wala e whaaola ina ai tangata. Whaali mai nei a te au. E le inga ngana mai li tamaha. Te iloa le tala pe ata whaitau i. E ui e na whaalongo ngā tātou walo me tātou whanau. E tali mai lava, e te talia lava lona manaonga. E ui lava i ngaula vale, le tama ma le teine. O le mea e ole mai ai i a te oe avatu. E te le tu ua se mea i lo lima. Te alofa pe i ai. Ai o le tua le alo i Jesu Keriso, le li o le ola. Na o le atu i lona tamav, pe iai se isi au wala e ave ese le oti, ina ne i o i le sa taulo. Ai le ima whaina ave ese le tamav. Ai sea, na ia whaasili lona alofa i a te oe mau, na i lo lona tali. Na ia whaasili lona alofa i le lalolangi anga sala, na i lo le tangata mi o tonu. Ma Yesu na o sau e la vea ai tangata anga sala o te le sau i tangata mi o tonu. Le anga i le aise a mi o tonu i lalo le lale nei. Le ala lea na sa wa Yesu e la vea i ai tatou. Tatou kalesia ma tatou mafutanga le nei tai au. Fai o tau mia pea oe i langona o le mafatia. Langona o le inosia. Langona ia o le te ena ma le tu ulafo ina. Ia le nā ua tala noa atu le fionga pa ia le atua. Na filia oe le atua o le ifa abai ina le lalolangi. E te nofo mai i le fale nei le aso le nei. Na filia oe le atua e whaatu lai oe malo a inga. Tau te oe ave le taulanga whaafitai ma le taulanga whaamatu i le atua. O le langona te ena ma le langona inosia ma le langona tu lafo ina. Mea na e sauti Apollo. Whaamanatu mai pea i a te oe, whaamanatu mai pea i a te au. Whamai le moni mea na. Ai o le alofa o le atua. E tu maulea i a tātou e whaavavau lau. Ia o le atu ina atu le filifilinga i a te oe le taimili nei. Tau te toe waa ai i tua i le mea sa tātou o mai ai. Po o a mea ia sa saia i tātou. O ati ngā mawhatianga ia sa tu lafo ina ai tātou. Tau te toe manatu i ai. Ua polonga ai tātou ma le maua ai le fisota inga ma le tua. Ia o mea na e te tau ona ave ese. O mea na e te tau ona whaaumatia. Ia i sau mana onga, whamai Jesu, ua ia fusifusia le loto momo. Ua ia avatu le uu o le oli i le loto whano noa. Ua ia au maia le ofu o le vi inga e sui ai le loto whaavaivai. Manuia le tua ia te oe nei tai ai. Na tamu se pese a tatou team, tatou au. Ia e tua tu lewa no le ia te oe. Whai e te mana o mia se tatalo nei tai au. Ia ma whai o no tatalo mo oe. A me tau te le tūlai mai ei whamon mole. Wala watu e tūlai mai. O ani langona mau o lalo. O ani langona o mawhati ai lo lotu.